adi guys, may dagala ko guting ang problema pero darda ko nagyap ini. Baga napapansin ko aton kalibutan pag may daya na nabo kano kalaki dat igo sa sala. Karadamot kabayutan dida nga mo na kasirat aton kuan kapaligiran. Waray kita ni upay. Kaya ano kami yung sisinala. Waray man kami nahimo nga baya. Magupay matamon ginihimo. Sat ko rin ni kay. Pag may danay nabot aton kuan. Lalaki permit sala. Andolat mo upay ni. Kardamot kabayutan na di rin yung sasala. Asan yun kalaki ang sasala pag lahat kalibutan. Respited ka mo kalakin ang gihap. Kaya ano kasi kalaki natin yung sasinala. Waray man kami problema iyo. Adiliwat ta usang nakikita ko. Aduha nga mag-uyab. Pag nagbubulag ka mo, lalaki piramit ni sasala. Ba kay kamo naman lahat kamo nga kabayinan kamo. Pag nangunguyab ito sa lalaki, ay dan yung pagsasaguta. Kay di ka maaram kung ano bubuhaton. Kamo naman lahat nga kalalakian kamo. Kung nangunguyab kamo, ay hindi pagbabayad yung uyab. Kay maaram ka makasakit la kamo. Pero kababayin ang gut sa line ni kay ano dalag sa sala kay kalalakian. Nga waray man kami mga sala. Set dakulat yung problema ni. Kalibutan naman. Kaguti-guti la lalaki. Ano gud problema ni naton? Waray kita ni upay. Asya na pansin ko aton kuan, how new speed. Pag suswipe ko, lalaki permit sala. Baay ni. Ang dalat maupay ni buhaton. Siya gadlad to. Nang pasensya na yun kamo, waray kami vlog kay marang kamo, nagtapragan man kami. Ang iba na magtrabaho, ang iba na eskwela. Amo nga waray kayo mga kaghimon mga video. Nang shoutout ngayon kan Philly Gabani, kan Gerald Iliamado, shoutout. Shoutout kan Ronil Abayog, nga Jimmy Gabani. Damo salamat ang iyong pagsuporta ang mga video. Kunta masayahan ka mo amon mga gina-upload niya mga video. Ngan shoutout dirahan Iliamado family. Ngan amon mga patoda shoutout tayo. Gutilay niya video kay nakita ko kasi ang mga kuan amula.